Banci sibenaken. Kata penaruh ku bas kebaktin. Kekelengen ni Tuhan, wari enda kita bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si pelimaken. Wari enda kita ibabai nginget mulihi identitasta selaku kalak Karo si beradat ntah pe berbudaya. Kerina kegeluhenta selaku kalak Karo labo banci sirang ras budayanta. Buktina, ku ja pe kita lawes, kai pe si ilakoken kita lalap ngenda sikawitken ras orat geluhta selaku kalak Karo. Emban ersadana kita ras budayanta e. Anem bage gia, COVID-19 enda enggo melala maba perubahan ku bas caranta nggeluh. Selaku masyarakat Karo si erbudaya perlu siatur gelah peradatenta banci idalanken. Sidalanken tentu erpalasken kinitekenta man Dibata. Mari sipesikap dage pusuh ras perukurenta ersembah man Tuhan arah pujin-pujin ras pertotonta. Sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta. Seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta secara pribadi bage pe ku tengah-tengah jabunta. Guna menaken kebaktinta, mari sipenangki pertotonta man Dibata. Radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, si isembah kami melalui AnakNdu Yesus Kristus, ngataken bujur kami Bapa, karena lias ateNdu, perkuah ateNdu, igejapken kami seh paksa gundari Tuhan. Enggo ikawalindu kami segedang wari enda, itemanindu kami i bas kerina kegiatan kami, ras pe ipepulungndu kami i bas ingan Zoom enda Tuhan, guna ngikuti pekan keluarga kami. Bapa, Kam si ngajari kami, Kam si makeken waktu enda, Tuhan. Gelah banci waktu si igunaken kami enda jadi kebadian man gelarNdu, jadi penguat man iman kami, Tuhan, kiniteken kami. Ertoto kami kerna serayanNdu pe, Tuhan, si mabai kami bas kebaktin enda, Kam si masu-masusa, Tuhan. Gelah kai si jadi isi pusuh peratenNdu, banci ipesehna man kami kerina. Isehken kami pertoton enda arah Yesus Kristus, AnakNdu si nggeluh, Tuhan kami. Amin. Mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 365 ayat si pemena. Share sound-nya belum, Pin. Coba diulang share screen. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangki totoku man bandu. Kukataken bujur ermengkak ukurku, i bas ngaloken perkuah atendu. Enggo tangkas peratendu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Dame i bas Dibata nari si mahansa ateta malem kata wari pe, erkiteken Tuhan Yesus Kristus. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali peberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Jakup 1 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende Kitab Ende-enden nomor 204 bait 1, ipandu song leader. Kata ni Dibata sekali perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, katandu si tuhu-tuhu ras pasu-pasundu. Gundari seh kita ngoge kata Dibata i bas Imamat 13 ayat 1 seh kari 11 siogeken secara responsoria. Ibereken Tuhan man Musa ras man Harun peraturen-peraturen enda. Adi i bas kulit daging kalak lit si besar, ntah bareh, ntah mbentar-mbentar, si banci salih jadi penakit kulit si banci langket, kalak si bage arus ibaba ku adepen imam kesusuren Harun. Arus maka ipepayo imam penakit e, janah adi buk si i je salih jadi mentar, dingen penakit e bagesen asang kulit sekelewetna, penakit e penakit kulit. E maka kalak si bage arus ikataken imam kalak si la bersih rikutken aturen agama. Tapi adi penakit e mbentar, tapi teridah la bagesen asang kulit sekelewatna, dingen bukna pe langa salih jadi mbentar, ipeserap imamlah kalak si bage 7 wari dekahna. I bas wari si pepituken, arus maka ipepayo imam ka ia mulihken. Janah adi rikutken pengakapna penakit e bali ka nge dingen labo reh tambahna, arus maka ipeserapna ka ia 7 wari nari. I bas wari si pepituken, arus maka ipepayona ka kalak ndai. Janah adi penakit e enggo masap, labo reh tambahna, arus ikataken imam ia bersih rikutken aturen agama. Penakit e penakit si biasa nge. Icuci kalak sakit e lah uisna, janah ia bersih rikutken aturen agama. Tapi adi penakit kulit e reh tambahna, kenca ia ipepayo imam, i ja ikataken imam e ia bersih, arus maka ngadap ka ia mulihken man imam. Ipepayo imam e lah sekali nari, jenari adi payo maka erkelakna nge, ikatakennalah maka kalak enda ndai la bersih. Penakitna e penakit kulit si bahaya kap. Lanai lit kuidah pertua emeritus ndai enda. Kayaknya terputus deh. Ini dilanjutin kakak nih. Gua lanjutkan. Iya, Kak, Bapak Firman, Pak Cis. Lang maksudku liturgi enda. Buat putus kin ketua. Lanai lit jenda kuidah, Bang. Mungkin putus sinyal. Si teman di si minta. Kali dengan yang gua gelarna. Entah connect dengan tenalang. Gua dalam ini aja. Jadi gelar pertua ndai, man teleponan ku pe la kueteh. Sam? Coba telepon kami TC, Bi. Terbegi suaraku? Halo? Terbegi, terbegi, pertua, terbegi. Ndai gua, enggo perbacaan, enggo seh ndai ku anak mungkin. Wai. Jadi banci terusken dulu ya. Adi enggo mungkin ya. Sinyalnya kok ya. Seh apa giliran perliturgi gak gundari? Oh, enggo ndai dung anak. Anak enggo dung. Oh, iya, iya, iya. Adi lit kalak si erpenakit kulit, ia harus ibaba ngadap imam. Kenca iperiksa imam ia, janah adi idahna maka penakit si lit i bas kulitna e mentar rupana dingen buk si i je pe mentar ibahanna, janah enggo dangiren. Maka penakitna e, e me penakit kulit si ertahun-tahun, ikataken imamlah maka kalak si bage la bersih. Tapi la perlu ia ipeserap, sebab tangkas nge ia la bersih. Amin. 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 Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami i bas Yesus Kristus, bujur Tuhan i bas berngi enda, Berekenndu denga kesempaten man kami guna ngikuti Pekan Keluarga wari si pelimaken i bas perpulungen Cirebon rikutken kerina sektor-sektor i bas runggun GBKP Tambun. Bapa kami si ringan i bas Surga, labo lit gegeh bas kami, Tuhan. E maka mindo kami, i bas kami megiken kataNdu si nehken kemahenNdu kari. Kerina pasu-pasuNdu, terlebih-lebih jaringan internet kami, Tuhan, ola terganggu ia. Bage pe karena persikapen kemahen Tuhan, enda pe Kam si nsempurnakenca, gelah kata si seh kari man kami, tuhu-tuhu banci iakap kami, tuhu-tuhu reh i bas Kam nari, Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Surga, serahken kami kerina lingkungen kami pe, pusuh peraten kami pe, gelah Kesah Tuhan si ngkuasai kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, bahanta sendah wari si pelimaken, e mekapen ibuat, enggo sikap moderamen, i bas Kitab Injil Johanes 4, menaken ayat 21 seh kari ayat 30. Ogeken man banta. Johanes 4 ayat 21 seh 30 bagenda nina. Nina Yesus man bana, "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi paksana maka lanai kalak i deleng-deleng ah nembah Dibata, bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria si tuhuna la ietehndu ise si isembahndu, tapi kami kalak Jahudi ieteh kami ise si sembah kami. Sabap si engkelini si ipadanken Dibata e reh arah kalak Jahudi. Tapi reh me paksana, janah si tuhuna enggo seh pe, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata Kesah kap, e maka arah Kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo." Ngaloi diberu e man Yesus, "Kueteh maka Mesias si ipadanken Dibata, si igelari Kristus, nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerinana pagi ipetangkasNa man banta." Nina Yesus man bana, "Aku si ngerana ras kam enda kap si engkelini si ipadanken Dibata e." Paksa si e reh mulihken ajar-ajar Jesus, mamang kal atena sebab idapetina Yesus ngerana ras sekalak diberu, tapi sekalak pe ia la nungkun man diberu e, "Kai atendu?" ntah nungkun man Jesus, "Engkai maka kam ngerana ras ia?" Kenca bage lawes diberu e ku kuta si itadingkenna ingan launa ndai. Jenari nina man kalak kuta, "Marilah sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku. Banci jadi ia me Mesias si ipadanken Dibata e." E maka berkat anak kuta e ndahi Jesus. Barem bahan renungenta ogen si peduaken i bas berngi si sendah, wari si pelimaken. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Tentu enggo piga empat berngi kita ngikuti Pekan Keluarga, enda wari si pelimaken, tentu meriah ukurta, banci denga kita ras-ras, banci sehat-sehat, mejuah-juah, ngikuti Pekan Keluarga enda, si banci jadi pegangenta i bas kegeluhenta. I bas berngi enda kita ibereken atau isodorken atau dietapken moderamen kerna temanta e mekapen payo i bas paksana. Payo i bas paksana. Adi siartiken payo i bas paksana, enda artina ma lit nge perubahan-perubahan makana katakenna payo nge pagi i bas paksana. Atau nggeluh enda la gelgel. Jadi tentu adi la gelgel, la bali genduari ras pagi, bage pe si enggo lewat, e me enda makana ikataken kita, isuruhna kita ngaloken payo bagi paksana. Kai si terjadi bas geluhta payo bagi paksana. E me si sodorken moderamin tema man banta. Sebab bage ka pe kari i bas kam perpulungen Cirebon, i bas paksana pagi, lenga gundari lenga paksana, i bas paksana pagi jadi runggun. Jadi ndigan ka misalna perpulungen Cirebon jadi runggun, e si payo paksana. Sebab nina bas Pengerana 3 ayat 1, si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana, nina. Jadi Dibata ngatakenca, si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. E maka kerinduan perpulungen Cirebon jadi runggun seh nge pagi i bas paksana. Jadi enggo pagi seh waktu Tuhan, enggo apa pe jadi. Siaminken mungkin. Enda selanjutna, kita kalak Karo terutama, perban pergeluhta, kadang-kadang kita ingin merubah kegeluhen, gelah ola bagi si gelgel, adi kuta bagenda lalap keadaanta, ya, kita kalak Karo nggit maju, maka melala ka dalan-dalanna merantau. Bagi kam misalna enggo seh Cirebon, ya, ntah Jakarta, ntah Bekasi, ras debanna kerina, erkite-kiteken ingin melakukan perubahan hidup. Ersura-sura merubah kehidupan dari kehidupan yang lama, si kurang menyenangkan mungkin, menjadi kehidupan yang baru. Makana idarami ku ja pe. Maka kalak Karo, adi merantau ia, enggo me, artina enggo beluh ia nyesuaiken diri ngikuti perubahan-perubahan. Hanya kadang-kadang ngaloken perubahan enda kita agak lambat ia pemahamenna. Sehingga maka seh ka kita maun-maun sempat adi lit perubahan-perubahan jungut-jungut kita. Paling enda ndai misalna, enda ndai terjadi kegangguan-gangguan baik jenda nari bas kami nari bage pe. Pokokna jaringan-jaringan baik si la lancar ia, enda perubahan ka kerina enda. Perubahan enda harus ngasup kita ngalokenca secara positif, ola kita erjungut-jungut je, sebab adi la sialoken alu positif, enda lanai kari artina i bas Dibata. Sebab enda izinken maka kita tahun 2020 memang icanangken moderamin tahun IT. Enda me penggunanna. Jadi adi penggunanna bagenda labo tergantung si bah makekenca. Oka, ceda ma. Sinyalna kuakap e kila. Kutem jile sina namai pur. Ue, Bang. Suruh ka lebe hubungi Sam deka, Sam. Pakai wifi nge kene, pakai wifi. Kami pakai wifi, Bang. Oh, ngepasang wifi aja. Adi la pakai wifi, jenda la tertahan. Bergeh mah. Bergeh, bergeh. Cuma wifi-na pe adi la si pakai wifi jenda di data ngenca. Sada minggu pe enggo banci keri 500 ribu. Ban bergeh ai. Mungkin, wakap pe, Bang. Adi bergeh sinyalna kurang jile. Oh, ai. Jadi kutena pe kam rata-rata masang wifi ku dari kuta. Ya, tertentu kang, Bang. Oh, kerina. Masih jarang sih, Bang. Oh. Hubungi lebe Sam, gua kine. Adi bage keri lalang mau parjam lakar deng. Ya udah, alih. Begadang kita. Adi kerna kata Tuhan malah bodo alih. Budok keren ya, kari ko uduk-uduk, dapet ngoperasi kaki ya, nah, melatih sana. Iya, pertuanta enggo ersikap ia, kita sitemailah. Ya kan? Oh ya, sitemai, sitemai. Si deban pe kue nggo ndaratan e. Kuja dia kiam ia kerina-kerina bodo ter. Lah kuteh, kakak mak paguh, kakak nande paguh lah nai je. Oh, sampai lah nai je. Je denga kini. Oh, je denga, je denga, dokter. Je denga, oh. Adi la lit sora, kita kan sip-sip kita kerina je, bingung. Ai bage jabur kita lebe di bage, ilo kan kita menduduk. Jong labar dia kerja, jong labar naik ini. Langa banci. Uga NSM, enggo banci kontak. Bisi ka lebih lengah ngangkat-ngangkat bulang enda i. Oi. Iya. Ma terbegi denga? Masih dengar kan? Terbegi, terbegi. Iya. Jadi, maka patuh kita bas prokes ndai, tapi lit kang kita la patuh. Jungut-jungut ka kita. Kai ka kin makana aku pe sehat nge, ninta ka. Lagi aku bawa vaksin, buktina, sertifikatna, akin macam-macam lah. Jadi kita lah. Jadi enda kita iajarken, i bas berngi enda kita iajarken harus ngasup ngaloken perubahan-perubahan si lit. Bage me enda harus ipatuhi ia. Enca kerna gereja, pergerejanta pe kuakap nggo jelas man banta, melala perubahan-perubahan i bas gerejanta, terutama lebe waktu pandemi pertama merenda kita online, YouTube, live streaming, Zoom dan sebagainya. Gundari pe gereja di daerahta Jawa enda ibatasi denga jumlahna, jumlah peserta. Baik itu mungkin aturken piga rayon, ya, mungkin bagi Tambun ya sekitar 80 jemaat. Pe enggo aturken dua rayon kadang-kadang, bage me ia, artinya niabsen. Tapi dem alu prokes. Jadi kerina aturen-aturen ya ukur suhu, pakai masker, la banci itadingken. Jadi si penting i jenda, ola kita jungut-jungut. E nge ngaloken perubahan enda ndai. E maka paksana gundari bage, alokenlah alu meriah ukur. Si penting kita ola la kebaktian, tapi erkiteken perubahan-perubahan bentuk kebaktian enda ndai, melala kang kita ngawan GBKP, lanai ka sekap meriah ngikutisa. Kurang gregetna ninta ka maun-maun. E maka pasti ada dampaknya man keuangan moderamen. Karena apa, kolekte-kolekte ras persembahan enggo berkurang ia. Nah, enda pe jadi pendorong man banta berngi enda, gelah kita ngasup min ngaloken enda ndai perubahan-perubahan si lit, sebab bage kin paksana harus ialoken. Senina ras turang, i bas perubahan-perubahan ndai, ola kita melala komentar, sebab enda kita iaturken si ngaturkenca, aturken pemerintah, aturken gereja. Jadi, lit pe pandangan-pandangan pribadi bas kita si la siakap cocok. Genduari misalna, lalah enggo politik ka enda, vaksin enda ndai kerina, segala macam, segala macam ninta. Sada lau man ukuren. Pokokna dalanken, ikuti, patuh kita. Jadi dampakna pe ku masyarakat bage kang. Masyarakat gundari taruhlah anak-anak sekolah ia daring rumah nari. Amin gundari pe enggo mulai ka ibagi per kelompok ia ku sekolah. Tapi enda harus min kita ngasup ngaloken selaku kalak Kristen. Sebab nina Dibata pe ndai lit paksa-paksana nina. Paksa harus ialoken. La kita banci menolak paksa, sebab e rehna i bas Dibata nari. Nah, jadi uga diberu Samaria ngaloken perubahan enda ndai, enda lit ndai i bas Johanes 4 ayat 21 seh 30. Jadi Johanes 4 ayat 31 seh 30, banci si oge sitik-sitik, penting kali ya. I bas percakapen ndai ya. Ulangi manjar-anjar ya. Ayat 21, nina Yesus man bana, "O bibi," nina, "teklah kam man bangKu, reh me pagi paksana maka lanai kalak i deleng-deleng ah nembah Dibata, bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria si tuhuna la ietehndu ise isembahndu, tapi kami, kalak Jahudi, ieteh kami ise isembah kami. Sebab kinipadanken Dibata e reh arah kalak Jahudi." Jadi lit i bas enda ndai, diberu Samaria itu, dia tuhu-tuhu nggit ngaloken perubahan. Diberu Samaria si perdenggal enda ndai, si melala dosana, nggit ia megiken kai nina Yesus, kerna lagu langkahna, e maka dungna ia terakhir ia berita, dilona anak kuta. Padahal kalak Samaria ras kalak Jahudi, si lakoken Yesus ndai si tuhuna enggo melanggar peraturan-peraturan kalak Yahudi, sebab selama enda enca ia pecah, enca lit Samaria ras Jahudi, enda lanai lit perkade-kadenna, enggo putus, adi kalak Karo banci kataken ya putus-putus ketang bage, lanai lit. Sidegesen pe tena lang, jumpa te pe tena lang. Ingan ersembah pe erbeda, adi Samaria ersembah bas deleng-deleng, Yahudi ersembah man Dibata i bas Jerusalem. Jadi enda perbedaan. E makana adi kalak, labo nggit kalak lewat, kalak Jahudi lewat arah sumur si Jakup, kecuali Yesus ras ajar-ajar ndai. Pangen kalak e melok ia, melok ia ndauh labo dalih. Asal ola lewat arah daerah si ndai. E maka Yesus ngeruntuhken perbedaan antara bangsa Samaria ras Jahudi. Ihancurkenna perbedaan ndai. Artina ipekenana atena, irubahna atena. Em si lakoken Yesus i bas paksa sada e. Memang enda penuh risiko. I bas ia merubah atena ndai, tentu ia jadi musuh kalak Parisi. E risikona bas Yesus. Tapi erkiteken e kin tugasna, gelah ola lit perbedaan antara Samaria ras Yahudi, em lakukenna. Em si terjadi man banta pe genduari, gelah adi lit pe persoalan-persoalan bagenda i bas penakit pandemi enda ndai, ola min lit kita jadi kurang i bas perkade-kaden. Tetap kita ersada i bas kiniteken, gelah Dibata tetap ermulia. Adi bangsa Samaria ndai ada kam, nia ada kam situhuna keturunen kalak Yahudi si mpoina kalak si la Yahudi. Jadi di luar, e makana ia enggo ipisahken, e makana la level nina kalak Yahudi. E makana la ia nggit. Tapi Yesus menobrak enda, hancurkenna enda, perpisahan enda, perbedaan-perbedaan enda ndai. Gelah ola lit beda-beda. Jadi i bas paksana enda senina ras turang, kita harus ngasup ngaloken kai kin si harus ialoken. Ngasup ngaloken kai kin si harus ialoken. E makana i bas geluhta, sikap ngaloken perubahan enda positif, la banci secara negatif. Artina ola kita jungut-jungut. Hanya kelemahan man banta gundari, lemah kal kita memahami karena perubahan-perubahan. Lemah kal kita memahami bagi Pengerana ndai, i bas Pengerana 1, Pengerana 3 ndai ayat 1 ndai. Si nasa lit i bas pertibi enda jadi i bas paksana. E pengertin suna perubahan. Tapi erkiteken lemah kita mengartikenca, memahami bahwa lit kerna perubahan bas geluh enda, e maka kadang-kadang kita secara doni kita rukur mamon jungut-jungut kita, mamon latih siakap rukur. Bage-bage musur kegeluhenta. E maka bas berngi enda kita iajarken, isingetken bahwa kai pe perubahan bas doni, baik itu erkiteken pinakit, baik itu erkiteken hal-hal si deban, termasuk bas keluarganta, termasuk secara umum, secara dunia, ola kita jungut-jungut. Adi lit peraturan-peraturan bas negaranta, siikuti. Adi lit peraturan-peraturan gereja, siikuti. Sebab e perubahan. Perubahan e sentudu ras peraten Tuhan. Labo iban-ban. Nai nari pe enggo lit perubahan. Nai nari pe enggo lit pandemi Covid. Jadi kerina maba perubahan. Adi kuta nari pe kita ku jenda merantau dah kam, kehidupan kuta pe ras jenda enggo berbeda ia. Banci kari pangan e pe lanai cocok bai dilate adi asli ka kita tanah Karo nari, jenda Udan pokok si Bitung e ma. Tambun. Kuulangi, kata Dibata kerna persembahen, lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Kuan-kuanen 11, 24 seh 25. Tupung si endesken persembahenta, rende kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 451, bait 1, ipandu song leader. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadankenndu. Ras ukur si patut, tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, pemulu gegeh kami. Enggo kap maler metuluh, si ndemi geluh kami. Man bandu si ertugas, Dewa Sapaat, benakenndu. Ya. Ya, mari kita ras-ras ertoto. Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, Dibata si nggeluh, si engkelini kegeluhen kami, si mperdiateken kegeluhen kami hari, gedang-gedang wari. I bas berngi enda ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, sebab tuhu-tuhu igejapken kami maka Kam si lalap ada di dalam kehidupan kami, dan Tuhan tidak pernah jauh dari kami, Tuhan selalu ada bersama dengan kami. Malam hari ini, Tuhan, kami berdoa bak persembahan yang sudah kami kumpulkan. Biarlah kiranya Tuhan si masu-masusa, gelah berguna untuk pelayananNdu. Berkati, Tuhan, kerina perpulungenNdu si enggo membere dengan hati, dengan suka hati. Berkati usahana, berkati pekerjaanna, berkati rumah tanggana. Tambah-tambahkan kinitekenna kerinana ipasu-pasuNdu, Tuhan. Gelah kami pe ngasup mere lebih lagi man bandu. Kai si enggo iberekenNdu nandangi kami. Ertoto pe kami, Tuhan, kerina anak-anak Tuhan, gelah masa-masa pandemi COVID-19 enda, iberekenNdu, Tuhan, kerina kesehatan, ipasu-pasuNdu kerinana, Tuhan. Maka adi sehat kula kami, banci kami meriah erdalan ku rumahNdu, banci kami ergiah-giah muji ras nembah gelarNdu, Tuhan. Gelah banci pe dalanken kami kai si mehuli bagi si ngena ateNdu. E maka Tuhan, toto kami sekali nari maka pasu-pasuNdu kerina, Tuhan, anak-anakNdu si i seluruh dunia enda, khususnya perpulungenNdu Cirebon, tetap ipasu-pasuNdu kesehatanna, ipasu-pasuNdu pekerjaanna, usahana, dalam bidang kai pe, Tuhan, kerina ipasu-pasuNdu, gelah teridah i bas kami, Tuhan, bahwa ulu pasu-pasu e me kekuatan kami. Bujur Tuhan, enda toto kami bas berngi enda, iendesken kami man bandu erkeleng-kelengken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan Yesus, malam hari ini kami datang menyembah dan bersujud ke hadapan-Mu, Tuhan. Kami mohon pengampunan-Mu, Tuhan Yesus. Kami mohon juga agar kami bisa keluar dari pandemi COVID-19, Tuhan Yesus, agar COVID-19 ini bisa segera hilang dari muka bumi. Kami juga mau berdoa khususnya buat ngawan perpulungan GBKP Perpulungan Cirebon, Tuhan Yesus, yang saat ini sedang terpapar, yang saat ini sedang mengalami isolasi mandiri, baik di rumah maupun sedang dirawat di rumah sakit, Tuhan Yesus. Berikan kami kekuatan, berikan kami kesembuhan, berikan kami kepulihan, Tuhan, melalui bilur-bilur-Mu. Kiranya kesembuhan datang, Tuhan Yesus. Engkau angkat, Engkau cabut segala kuasa sakit penyakit, khususnya COVID-19 ini dari tubuh kami, Tuhan. Tuhan Yesus, kami juga berdoa agar kami segera dapat diberikan kesembuhan, Tuhan Yesus, agar kehidupan kami bisa berjalan pulih sebagaimana mestinya. Bagi saudara-saudara kami yang saat ini masih terbaring di rumah sakit, berikan kepulihan, berikan kesembuhan. Bagi saudara-saudara kami juga yang kehilangan pekerjaannya karena pandemi ini, Tuhan Yesus, gantikanlah bagi mereka penghidupan yang layak, supaya tak ada lagi kesengsaraan, tidak ada lagi penderitaan yang kami hadapi, Tuhan. Kami juga berdoa kepada-Mu, Tuhan Yesus, berikan pimpinan bagi segenap pemerintahan, Tuhan Yesus, dari mulai level yang tertinggi sampai yang terbawah, Tuhan, dari pusat sampai ke daerah. Berikanlah hikmat dan takut akan Tuhan, supaya mereka juga dapat menjalankan roda pemerintahan dan membawa kami dapat keluar dari masa pandemi ini dengan baik, Tuhan. Kami juga berdoa buat para dokter, para medis, semua orang-orang yang berjuang untuk melepaskan penderitaan kami saat ini, Tuhan Yesus. Berikan kekuatan, berikan kesabaran, berikan hikmat dan kebijaksanaan bagi mereka, Tuhan. Berkati juga keluarga-keluarga mereka, Tuhan. Berikan semangat agar mereka dapat berjuang dan menyembuhkan para pasien-pasien yang sedang terbaring lemah di rumah sakit, Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga mau berdoa khususnya bagi segenap orang-orang Karo yang saat ini sedang beradaptasi untuk menghadapi perubahan yang terjadi akibat pandemi COVID-19. Engkau berikan kepada kami segala hikmat, pengertian, Tuhan, roh yang takut akan Tuhan, sehingga kami dapat beradaptasi dengan baik, Tuhan Yesus, sehingga kami dapat memahami maksud dan tujuan adanya wabah ini di dunia ini, Tuhan Yesus. Berikan kami juga kesabaran, berikan kami juga pikiran yang positif, sehingga melalui pandemi ini kami dapat berubah, kami dapat menjadi orang yang lebih baik hari demi hari, Tuhan. Kiranya Engkau berikan kami iman yang selalu berpengharapan kepada-Mu saja, Tuhan. Tuhan, terima kasih, Tuhan Yesus. Kami serahkan doa kami yang singkat ini ke dalam tangan pengasihan-Mu. Engkau yang berikan, kami percaya Engkau tidak hanya mendengar doa, tapi juga Engkau adalah penjawab doa. Terima kasih, Tuhan Yesus, kami sudah berdoa. Haleluya. Siuputi doa syafaat. Bapa kami si ringan i bas surga, tole itambahi kami toto kami doa syafaat man bandu. Totoken kami kerna perpulungen Cirebon, gelah Kam tetap si mereken kepentaren man bana, gelah ngasup ia kerina ngaloken perubahan-perubahan si lit si terjadi i bas paksana genduari, bage pe Kam kerina si masu-masu pendahin, si masu-masu usahana, bage pe kerina ajarindu ia gelah ngasup ia ngepkep anak-anak, ngepkep jabu i tengah-tengah kegeluhenna. Serahken kami kerina ku bas tanNdu, bage pe kesehatenna kerina pasu-pasuNdu. Bage pe tole kami ertoto kerna kekelengen kami, kelengen Tuhan, emkap Samuel Barus, i ja ia tenaga detaser sangana i perpulungen Cirebon, gundari lit ia i Kabanjahe guna ngikuti proses ujian guna pendeta, calon pendeta selaku vikaris. Bapa kami si ringan bas surga, kekelengen kami enda enggo lolos i bas tahap pertama, e maka lit dua tahap nari si man ikutenna. Totoken kami, Tuhan, Kam si enggo nentukenca, Kam si ngerencanakenca. Adi anakNdu enda kin ateNdu lulus jadi calon vikaris i bas tahun enda, Kam ka si netapkenca, e maka serahken kami ku bas tanNdu, Tuhan. AjariNdu ia, Tuhan, berekenNdu kesehaten man bana, berekenNdu kesabaren, gelah i bas ngikuti tes enda pe ngasup ia njawabsa soal-soal alu tenang, alu bage, Tuhan, Kam tetap si terpuji i bas kai si lakokenna. Bage pe kerina peserta-peserta pasu-pasuNdu, Tuhan, Kam si nentukenca apai ka ndu si payo i bas tahap si genduari, si banci lolos ia i bas tahap-tahap berikut. Endesken kami kerina ku bas tanNdu. Bage pe panitia-panitia si ngelakuken proses ujian enda pe pasu-pasuNdu kerina, Tuhan, gelah pakekenna kepentaren-kepentaren si rehna bas Tuhan. Bapa kami si ringan bas surga, bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami, kekelengen Tuhan, Bapa Jema Perangin-angin, piga-piga paksa si lewat ia lit i bas keadaan sakit, Tuhan. Genduari sangana ipemulihen. Pasu-pasuNdu tambar si pakena adi lit denga kin, Tuhan. Gelah pulih penyakit enda, gelah la terganggu i bas dahin-dahinna. Bage pe keluarga enda pasu-pasuNdu. AjariNdu pernah i tengah-tengah jabu ras anak-anak pe, guna ngasup ia ngaloken keadaan pemulihen penyakit enda. Gelah erterna ia madan, Tuhan. Alu bage pasu-pasu Tuhan, pengkelengi Tuhan tetap lit i tengah-tengah jabuna, bage penggejapen keluarga enda. Endesken kami kerina ku bas tanNdu. Bapa kami si ringan bas surga, melala denga kal si arus pindo kami, Tuhan. Tapi tek kami lebe ntehndu daripada kami mindo man bandu. Bagenda pertoton kami Tuhan, labo peraten kami jadi, tapi peraten Tuhan nge jadi i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Genduari seh kita ku perpadanen man Tuhan. La banci sibuali maka COVID-19 jadi tantangen kesehatenta seh genduari. Melala senina ras turangta kebenen anggota keluarga i bas masa-masa enda. Piga-piga genduari sangana isolasi mandiri i rumah bage pe i rumah sakit. Kai banci si ibahanndu guna njagai kesehatenndu bage pe kesehaten keluargandu? Kupake maskerku, kucuci tanku, ras asa bancina kujaga jarak ras kalak si deban, gelah ula lit ingan penyebaren virus COVID-19. Selaku manusia si berbudaya, uga ibahanndu ndalanken tanggung jawab budayandu i bas paksa enda? Pustaka Si Badia ngajari aku maka njagai kesehaten gelah ngergai kegeluhen si ibereken Dibata. I bas ndalanken budaya ras adat i bas masa-masa enda la kumorahi gia la nterem kalak reh ku lakon-lakonku. Si pentingna genduari e me kerina kami sehat ras mejuah-juah. I bas mpetuguhi perpadanenta ras Tuhan, sipuji Ia, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 124 bait 1, ipandu song leader. Senang mekap si erjabu sada ari, mehaga Tuhan peratena ras, mehuli kal di si pe la dalih, berkatku minggu la ertoto ras. Di kediaken banci sali, di pengerana rehmatna pe. Bas kehamaten labo ati, pasu-pasu Tuhan mekap. Genduari mari sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bali ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi kami nialemi kalak salah empak kami. Ola min baba kami ku bas percuban, tapi olangi kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Genduari seh kita bas pengutusen ras pemasu-masun Tuhan. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Amin. Ya, bujur. Batinta enggo dung, mari sipebulat ukurta, situtup ras-ras kita ertoto. Bujur Bapa kami si ni Surga, karena enggo ikawalindu kami segedang kebaktin kami enda, Tuhan. Amin gia lit sitik-sitik gangguan, Bapa. Tek kami, Tuhan, enda pe la terligen i bas katandu nari, Bapa. Bapa, ertoto kami, Tuhan, gelah kai si enggo ioge kami, idengkehken kami ndai, banci ipakeken kami i bas geluh kami tep-tep wari. Toto ka pe kami kerna serayanNdu, si enggo mabai firmanNdu man kami, Tuhan. Kam si mereken pasu-pasuNdu, Tuhan, man ia sekeluarga. Kam si mereken kesehaten, Bapa, sukacita senantiasa, Tuhan, i bas ia ndalani wari-warina. Bujur, Bapa, isehken kami pertoton enda arah Yesus Kristus, AnakNdu si nggeluh, Tuhan kami. Amin. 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 Ya. Jadi masuk kita ku diskusi. Nomor 1, i bas piga-piga bulan perpudi enda, angka paparen COVID-19 terus nangkih, terus lanai terkendaliken. Menurutndu kai ngenda faktor-faktor penyebab paparen COVID enda meningkat? Man kam tuan rumah lebe ya. Erban gua kin gundari, ma kin enggo kurang gundari. Oh, enda mungkin sanga meningkat sanga me pertua bahan kebaktinta enda gundari enggo menurun mulai level 1. Tapi secara umum ndai Indonesia mulai tanggal 3 ndai. Level apa? PPKM 3 ya? Apa gini ndai? Level 1. PPKM nama Mama Abram? Kai, kai, Nurul? Ada lagi nanti PPKM di apa itu, menjelang Natal. Natal, iya. Bage kin beritana untuk mencegah lonjakan. Kalau lagi kita. Oh, sebab cuti masal pelalin mah. Oh. Iya, iya. Ya, turun kayak yang perubahan ya. Jadi man kam si biasa ngaloken cuti bersama, ya, alokenlah enda alu positif, amin la pe lit cuti bersama, nah, wih. Nah, cuti Natal, wih. Ola jungut-jungut, ngenca. Jalani saja. Demi kebaikenta, demi kebaikenta. Berarti me perayaan-perayaan Natal, ibadah-ibadah pe ngikut nge kuakap lanai la banci bane. Iya, tatap muka kayaknya. Soalnya nina ndai tanggal 23 mulai mah. Iya. Oh, ya, tanggal 23 enggo. Ya, dari rumah aja kita ikutin lah, sama kok. Ya, Cirebon udah bikin apa? Panitia Natal belum? Langa lit, pertua. Tambun gumbanna, cuman entah soal tatap muka tah lang, rikut situasi. Situasinya pagi ini. Oke, untuk kembali kita ku diskusi, gua ya, Kakak Mama Os. Daras, daras. Ya, kerna i jenda, i bas diskusita, i bas piga bulan pepudi enda, e maka paparan COVID-19 terus meningkat. Terus lanai terkendaliken. Menurutndu kai nge enda faktor-faktor penyebab paparan COVID-19 enda meningkat ke? Ya. Setuhuna si kueteh, rakyat Indonesia enda enggo nterem, hampir 370 juta. Jadi, pemerintah memang udah habis-habisan dengan cara bagaimanapun udah menerapkan agar jangan sampai, apa namanya, menyebar dan membuat batasan-batasan, ya, siban PPKM ndai bagi kami lah. Sanga ndai sebelum PPKM kami mulih ke kuta, ban PPKM ya sementara langa banci mulih, langa diaken enggo me enda vaksin. Aku langa vaksin erkiteken lit kendala bas pertambaren. Karena dokter si piga-piga jenda si kusungkun lalap nge enda sungkun jah, sungkun je, sungkun jah nina. Cuma ban ia pe istilahna jawabenna la gua gelarna kurang kadih, aku pe jadi la bulat hati. Jadi ya, untuk sementara ya, maka tambah pe aku sehat ka jenda. Nah, jadi i bas penungkunen ndai, melala masyarakat si antara kebutuhan, bas sada sisi kita harus jaga-jaga i rumah nina, tapi i rumah saja ka pe la ka banci, ya, melala kebutuhan bagelah mungkin kuakap. Jadi dalam keadaan terpaksa, ya, deba tehsa pe, ya, dengan keadaan terpaksa, ya, dalam, harus bekerja bagelah. Mungkin salah-salah faktor, ya, karena Uang. Kebutuhan ekonomi. Nah, jadi bagi kita si enggo erpengangka kerna si enda, ya, kita harus jagalah. Nah, harus instruksi bas moderamen nari, bage pe bas runggun nari, bas artina bas perpulungenta, gelah untuk menekan penyebarenna. Bujur. Bujur man tuan rumah. Kuakap enggo nge enda me, karena pertanyaanna pe udah kurang sesuai dengan kondisinta si gundari enda. Iya, iya. Jadi nomor 2, selaku kalak Karo sekaligus kalak Kristen, nggit nge kam ngubah kebiasaanndu kidekah COVID-19 enda? Kai contohna si banci ibahanndu i bas kawitenna ku bas adat? Iya. Adi aku kuidah, maun-maun memang mungkin prokes kita, jadi la kita ndahi kade-kade. Apalagi sanga puncak mbue si meninggal karena COVID. Iya. Tapi maun-maun enda kang jadi alasan lanai teridah kekelengen teku ka. Agi bapak tuata sendiri pe banci la idah penguburenna karena COVID enda. Iya, iya, iya. Ja nge kekelengen e teku ka, maun-maun. Tapi adi lawes kita, kari si baba ka COVID e mulih man keluarganta, gua ka. Ya. Iya. Jadi, cerita bapa sanga lit kade-kade mate i kuta. Ku jah te bapa ning kami ula, karena memang lagi tinggi COVID ning kami. Kam COVID nindu, kam enggo tehndu kekelengen nina, kade-kadendu mate la nendu. Kalak la tehna kekelengen, la tehna Kristen, tetap dahina. Apai nge kelengen ia sangken kam nina bapak ka bangku. Jadi, apai si tuhuna kekelengen e nina. Kam enggo Kristen tehndu kekelengen, tapi la dahindu kade-kadendu nina. Ia la Kristen, la tehna kekelengen, tapi dahina, tuduhkenna kekelengenna. Apai nge kam si tuhu e nina. Jadi, mungkin ena dilema lah ya. Iya. Ya, kita labo kita la keleng, pastilah keleng ateta di kade-kadenta lanai lit, tapi memang kondisi si la memungkinkan, rikutken pe memang peraturan pemerintah la banci si nen adi ia meninggal karena COVID-19, kuakap enda pe bukti kekelengen kang man keluarganta me bage. Iya, iya. Gia kam ise si atendu nambahi bas penungkunen nomor 2 enda? Silahkan. Kakak Mama Paguh mungkin. Enggo me kuakap kita sependapat deh dia, pertua. Selaku kalak Karo sekaligus kalak Kristen, nggit nge kam ngubah kebiasaanndu kidekah COVID enda nina. Haruslah ikut ya. Harus diubah. Tandana kita erkeleng ate bagi kata pertua ndai nandangi keluarga. Prokes nina harus kita ikutin prokes. Ya. Itulah tandanya kita patuh ku Dibata. Ajaran Dibata gia kan patuhlah kam man pemerintahndu nina, patuh kita ku pemerintah. Enda marah aku sitik bujur. Bujur. Ya, bagus. Lit kita si nambahisa. Oh ya. Lanjut. Enggo. Lanai lit. Oh ya. Jadi, Enggo dung kebaktinta sendah enda. Enggo. Enggo nai tutup alu pertoton me. Iya, iya. Ula kita lupa pagi pulung ka kita, kebaktin keluarga. Pagi kena, pagi pendeta kok jeruk bauna. Pagi sikin, pagi. Pendeta. Sikin aja lah. Pagi jumpa ka kita ya. Pendeta kok aku Cirebon melayani, pendeta pribadi kali. Ras ula kita lupa wari Minggu ibabai pendetanta arah Rawamangun. Jadi mari kita ras-ras pulung i gereja. Iya, iya. Ingat. Sikap ras waktunta. Iya, iya. Selamat, GPS. Selamat mengikuti perjamuan kudus. Jadi, enggo, salam ya, silakan masuk, Dai. Salam mejuah-juah, salam mejuah-juah. Mejuah-juah, kila. Salam mejuah-juah. Kita lebe. Nah, senai rumah masing-masing. Man Jong Labar, Jong Labar. Ya, lit pasan ya, lit pasan. Oke, siap. Salam mejuah-juah. Oke, salam mejuah-juah. Sampai ketemu besok. Yo.